Já, takk fyrir þetta. Ég ætla að fá að byrja þetta eins og alltaf að minna okkur á hvaða svæði við erum að horfa á núna. Þetta stórt svæði. Við erum með svæði frá Borðeyri yfir á Bakkafjörð og það eru 500 km tæpir á milli þéttbýlisstaðanna. Og við erum með fjölda samstarfsfyrirtækja, 270 fyrirtæki og 20 sveitarfélög á þessu svæði. En við erum líka í samstarfi á landsvísu. Við erum ein af 6 markastöðum landshlutanna. Sem ágætt að hafa líka í huga vegna þess að nú eru jú markastofurnar að verða að áfangastofum. Og við erum þar að vinna í mjög þéttu samstarfi með Vestfjörðum, Austfjörðum, Suðurlandi, Vesturlandi og Reykjanesi. Höfuðborgarsvæði síðan í aðeins annari stöðu í svona ákveðnu millibils ástandi. Og gleymdi ég ekki Suðurlandi og Suðurlandi eru auðvitað með okkur en höfuðborgarsvæði í millibils ástandi sem að við svona kannski vonumst til að þau komi inn sem áfangastaðastofa fljótlega og fara að starfa betur með okkur. En hlutverk markastofunar hefur verið svona nánast frá stofnun verið óbreytt og við erum að verða áfangastaðastofa eins og ég sagði og þá svona örlitlar breytingar á því ekki verið að taka neitt út heldur verið að bæta inn hjá okkur. Þar sem að þá, núna erum við að horfa svolítið á hlutverki sem mikla áherslu á markaðsmál og aðeins inn í þróunarverkefnin en þróunarverkefnin hlutin þá að aukast töluvert. Áfangastaðastofa skilgreind svona sem svæðisbundin þjónustu eining á vegum opinbera aðala og einkaaðala sem hefur það megin hlutverk að styðja við ferðaþjónustu í viðkomandi landshluta og tryggja að hún þróist í takti vilja heimamanna þar sem sjálfbærni er höfð að leiðarljósi. Það í rauninni hægt að fara aftur til 2015 til þess að horfa á það hvenar viðræður áfangastaðastofur hófust. Það þegar að markastofa landshlutanna settu sér það markmið að ná inn langtíma fjármögnun frá ríkinu og að koma sér betur fyrir í stjórnkerfinu að verða einn hluti af stoðkerfi ferðaþjónustunnar. Og það hefur tekið núna hátt í 2 ár umræður það hvernig áfangastaðastofa ætti að líta út og hver hlutverk hennar ætti að vera. En ég held að ég geti sagt fyrir mig að ég mjög ánægð með þá lendingu sem komin og ég mjög ánægð með að ráðherra ferðamála sé búin að klára þetta mál og það sé búin að skrifa undir í öllum landshlutum. Og auðvitað sérstaklega ánægð með það að við skyldum ná að halda Norðurlandi sem einnig heild vegna þess að það voru jú mjög harðar tillögur það að skipta okkar svæði í 2 hluta sem hefði haft verulega slæm áhrif á erlendum mörkuðum sérstaklega. Þannig að ég mjög ánægð með þessa lendingu. Hlutverk áfangastaðastofu bætast í rauninni við hlutverk markastofunar og við skrifum undir samninga við landshlutasamtökin 2, SSNE og SNVAF það að starfa sem áfangastaðastofa. Landshlutasamtökin eru síðan með samning við atvinnum við á nýsköpunarráðuneytið og ferðamálastofu fjármögnun á þessum verkefnum og sem sagt þá þennan verkefna samning sem við skuldbindum okkur síðan þá til að framfylgja. Þarna koma inn í verkefni eins og gerð og framkvæmd áfangastaðáætlunar, aðkoma að gerð stefnumótunar á landsvísu, aðkoma að þarfagreiningu rannsókna á mælinga sem mjög jákvætt fyrir okkur því að við þurfum þá að fá meira af svæðismyndum gögnum. Það að stuðla að vöruþróun og nýsköpun, leggja mat á fræðslu þörf. Síðan kemur þarna þessi liður sinna svæðisbundinni markaðssetningu sem sér fjármagnaðar í gegnum Íslandsstofu og fáum við þá samning við þau í fyrsta skipti. Nokkur sinni við höfum haft samstarfs yfirlýsingu en aldrei verið með samning við þau sem að fylgir fjármagn. Þannig að þetta líka mjög jákvæmt fyrir okkur. Og síðan það að vera grunn eining í stoðkerfi ferðamála í landshlutunum. En við í sjálfu sér munum kynna þetta svona jafnhliða því sem að útfærslur á hverju hlutverki koma betri ljós en erum farin að fullt í að vinna samkvæmt þessu. Við gáum út í lok ársins áfangastaðaáætlun Norðurlands og birtum hana á vefnum í upphafi janúar 2021 og þar koma fram þá okkar áherslur og stefnur og þar koma líka fram DMP-verkefnin okkar sem eru forgangsverkefni sem eru unnin af sveitarfélögum og fyrirtækjum í ferðaþjónustu. Hvaða uppbygging ætti helst að vera að horfa á fyrir ferðaþjónustuna, tek það fram að þessi mynd þarna ekki tæmandi listi. Listin inn í áfangastaðaáætluninni sjálfri og hann verður uppfærður á hverju ári þannig að við förum að fara í það verkefni aftur núna fyrir haustið. Í áfangastaðaáætluninni þá nýttum við okkur gögn úr þessum rannsóknum sem komu sem voru birtar í 2020. Þetta voru 3 rannsóknir sem ég hvet ykkur öll til þess að kynna ykkur og nýta vel. Þetta var rannsókn sem var gerð meðal
ferðaþjónustu fyrirtækjana og sveitafélagana, hvernig þau væri að marka sig og þetta getum við þá nýtt til að stilla okkur af og sjá hvort við erum ekki að vinna í takti. Þetta var rannsókn á ferðavennjum og viðhorfum erlendra ferðamanna sem við höfum nýtt þá til þess að velja okkur áherslu verkefni eftir þörfum ferðamannanna og síðan ummæli ferðamanna á samfélagsmiðlum og myndbirting og mjög gaman að lesa það og sjá hvernig þetta kemur. Og þetta allt inn á heimasíðun okkar, þannig að ég hvet ykkur til þess að kynna ykkur þetta ef þið ekki búin að því nú þegar. Við vinnum samkvæmt þessari framtíðarsýn og hún óbreytt frá síðasta ári. Þar sem að Norðurland stendur fyrir einstaka og fjölbreytta náttúru, vetrarupplifun, dýralíf, sögu, menningu og listir og einstaka viðburði. Og framtíðarsýnin að aukning verði á vægi í ferðaþjónustu allt árið sem tryggi uppbyggingu innviða, greiðar samgöngur, fleiri heilsársstörf og meiri framlegð í greininni. Og ein af grundvallarforsendum þess að ná markmiðum í nánustu framtíð að beint áætlunarflug hefjist til Norðurlands. Þarna undir erum við síðan með stóru áhersluverkefnin okkar, flugklassan, forgangsröðun í vegamálum, demantsvinginn, forgangsverkefni, DMP-verkefnin og norðurstandarleið og undir þessu síðan þrjú þemu eða áherslur í markasetningunni, náttúru, ævintýri og sjálfbæra ferðaþjónustu, vetrarferðaþjónustu og sögu og menningu og listir. Og þar undir eru síðan þá áhersluverkefnin sem að, ég ætla nú ekki að fara neitt djúft ofan í núna en bara sýna ykkur þessa mynd. Þetta eru þá svona þeir lykil þætti sem við erum að vinna með núna og vorum að vinna með núna síðastliðið ár. Eitt af stóru málunum hjá okkur utan Norðurstrandarleiðin, þar öll þróun í rauninni svona komin í höfn en nú bætast við svona alls konar afsprengi á Norðurstrandarleið og kynningu þetta á henni og við vorum með áframhaldandi samskiptum við ferðaskrifstofur bæði innanlands og erlendis. Það var lítið blaðamenn ára 2020 en söluhandbókin sem við förum á hverju ári í góðri dreifingu bæði innanlands og erlendis og þar inni eru þá öll fyrirtæki sem eru skráði í Norðurstrandarleið. Við söfnum saman sögum frá heimamönnum sem eru lesnar inn bæði á íslensku og ensku eru aðgengilegar á heimasíðunni og sína hérna, og taka fyrir ákveðnar upplifanir á leiðinni og eru ógleymanlegar og einstaka minningar sem að ferðamenn taka með sér heim til vinnu og fjölskyldu. Það er síðan verið að setja upp þjónustuskilti þar sem er þá QR-kóði beint á þessar sögur þannig að þetta gefur svona aðeins meiri vídd inn í Norðurstrandarleiðina. Við erum líka búin að vera að þróa bragð af Norðurstrandarleið, matar upplifun með áherslu á matur héraði þar sem að segja á sögur af mat og hvaða maturinn er og búa til matsela tengda Norðurstrandarleið og fleira í þeim dúr og þar ætlum við að tengja betur saman veitingastaði og matvala framleiðendur. Við höfum lagt áherslu á hetju upplifunir síðastliðið ár, það voru þrjár nýjar upplifunir valdar árið 2020. Þær eru orðnar 8 núna, Brimsló og Blönduósi, Síldaminjasafnið á Siglufirði, Kaffi Klara á Ólafsfirði, Ekta fiskur og hvalaskoðun á Hauganesi, Arctic Trip í Grímsey, Norðursigling, Travel North og Ytra lón á Langanesi. Og það eru þetta allar upplifunir á leiðin einstakar en hetju upplifunar eða hero experiences eru eitthvað sem alveg sérstakt sem finnst hvergi annars staðar og vera notaðar sem áherslu punktar í okkar markasetningu. Við höfum líka verið á síðasta ári að minna á fjárfestingu og uppbyggingarvinnuna. Við erum með 140 staði þar sem er búið að greina sérstakt aðdráttarafl og búið að kortleggja uppbyggingar þörf á þessum stöðum. Og það er þetta GIS landafræði upplýsingakort, þessi lifandi gagnagrunnur sem að sveitarfélögin hafa öll aðgengi að og við höfum verið að hvetja sveitarfélögin til þess að sækja styrki í framkvæmdasjóðin eða ef að menn hafa eitthvað fjármagn að fara í uppbyggingu samkvæmt þessum áherslum til þess að gera Norðurstrandarleiðina aðgengilegri og bæta þjónustuna. Og líka erum við með skilti sem að við erum bæði með stór þjónustuskilti sem er búið að hanna og síðan svona samfélagsmiðlavænni játskilti sem að við erum að hvetja sveitarfélögin til þess að setja og merkja á. Og því ég veit að það er nú eitthvað sveitarstjórnarfólki og ferðamálafulltrúum á fundinum þá bara bið ég ykkur endilega að vera í samband við okkur ef þið viljið fá send játskilti eða hönnun að þessum þjónustuskiltum og koma þessu nú í gagnið fyrir sumarið sem mest. Þetta er auðvitað samt 10 ára plan, það er ekki það ég búist við að það sé að leysa þetta allt saman núna hérna í júní, en það væri frábært að sjá eitthvað af skiltunum komast upp núna fyrir sumarið. Svo erum við með demantsringin, hann var opnaður formlega 7. september 2020. Við vorum með svona smá kvíðakasti fyrir hvort við næðum að opna hana í COVID-ruglinu sem var, en það tókst sem betur fer og við fengum 3 ráðherra til þess að klippa og borða og opna leiðina formlega. Þannig erum við að vinna með áherslu á 5 lykilstaði eins og þið þekkið
og eru búin að gera þá vörumerki og vörumerki handbók og þetta kort sem notað til markaðssetningar sérstaka vefsíðu og við sendum þá upplýsingar á helstu markaði, á ferðaskrifstofur, á blaðamenn og erum að kynna þetta á vinnusmiðum og sýningum og í vefkynningum. Og fengi vægasagt góðar viðtökur við þessu eins og Norðurstrandaleiðinni og bara frábært að sjá hversu mikill áhugi á leiðinni. Framöndinu síðan auðvitað baráttan áframhaldandi við að fá opnun leiðarinnar að vetri til. Sveitin Norðurland síðan verkefni sem kom upp úr samtali við aðila í ferðaþjónustu þeir sem eru í rauninni ekki inn á ferðamannaleiðunum okkar, hvorki Norðurstrandaleiðin né Demantshringnum. Þetta eru aðila sem að eiga það samvert að vera í sveitunum að vera með áherslu þar á. Þannig að við fórum í þarfagreiningu hvort það væri mögulegt að setja upp nýja ferðamannaleið. Ákvaðum eftir greiningu á leiðinni að það væri ekki nægur forsendur fyrir því að væri búin til ný ferðamanna leið og tóku því að ákvörðin í samfunni við samstagsæðilega að draga frekar fram styrkleika áhugaverðar upplýsingar sem tengjast sveitum Norðurlands. En við skrifuðum texta landbúnað, torfbæði, skógrækt og dýrin og fengum frábært efni frá Bændasamtökum Íslands inn í það sem var alveg magnað og þakkum fyrir það. Þessi textu var síðan settur í þýðingu og verður hægt að nálgast á nýju heimasíðun okkar allar upplýsingar á íslensku og ensku og þar drögum við líka fram þá þau samstagsfyrirtæki okkar sem eru með þessa áherslu, drögum þau hérna, nær þessu efni, sendum síðan ljósmyndir á ferð sem að tók myndir og gerðum kynningarmyndband líka með áherslu á sveitin Norðurlands. Þetta fer allt í lofti núna í vor. Í flugklassanum þá áfram þannig að starfið skiptist í rauninni tvennt, þar annars vegar markaðssetningin erlendis og síðan innra starfið hér heima. Og í markaðssetningunni þá erum við að helst að vinna með framleiðslu og ýmsu efni, þáttöku ferðasýningum og heimsóknum til ferðaskrifstofu og flugfélaga, móttöku blaðamanna og fanferða fyrir erlenda söðalu aðila og að vinna með flugfélögum og ferðaskrifstofu sem að standa fyrir beinu flugi til Akureyrar. COVID settur þetta strik í reikningi í markaðssetningunni sérstaklega, það eru færri sýningar sóttur á árinu en þó eitthvað af þeim í fyrir hluta árs og síðan rafrænar og lítið af kynningsferðum en þannig að við fókusum meira á framleiðslu á efni til þess að nýta í markaðssetninguna sem að bæði er búið að fara rúts núna í apríl rafræna og síðan eru þetta framöndan herferð. Innra starfi snýr síðan að samstarfa við stjórnvöld og stofnanir innanlands til að vinna verkefni með framgang. Þar eru mikil vinna farið í baráttu fyrir uppbyggingu á Akureyrarflugvelli og hefur það nú borið árangur. ILS-búnaðurinn var tekinn í notkun og sannaði strax gildi sitt og sem dæmi þá notaði Transavia þennan nýja búnaði 7 af 8 flugferðum sínum hingað veturinn 2020. Og það var síðan mjög stór sigur þegar stjórnvöld staðfestu áætlanir stækkun flugstöðar og flughlaðs verði lokið mitt ár 2023. En þetta var niðurstaðan eftir vinnu aðgerðar hóp sem að flugklassin tók þátt í á sem fleirum og þessar endurbætur hann muni breyta möguleikum Akureyrarflugvallar til að taka á móti meira millilandaflugi og eru auðvitað grundvöllur áframhaldandi sóknar hjá okkur. Við unnum síðan með SAF í því að reyna að koma á svona búbluferðarþjónustu að taka á móti hópum í sókví á Norðurlandi. Það fékkst nú ekki gegn en var mikil vinna í því að reyna að koma því og síðan er núna stór málframvinda það er og var á síðasta ári líka. Það jöfnun á eldsneytisverði fyrir flugvélar og það málir raun í algjörum ólestri og heldur núna áfram. Point Travel stóð fyrir 8 flugferðum frá Amsterdam í fyrra, þannig að við náðum öllu fluginu sem átti að vera veturinn og það flóið í tvisveru viku frá 15. febrúar. Framgangi gekk vel og mikil ánægja gesta sem komu og Norrlendingar voru líka mjög duglegir að nýta sér beint flug til Amsterdam sem var frábært. Flugklassinn skipulagði tók þátt í famferð á vegum Void Travel sem að gekk vel og flugklassinn tók þátt í myndbandsupptökum Void Travel hér síðasta vetur en það efni var svo nýtt í frekari markaðssetningu á Norðurlandi. Svo kom COVID og það var þetta ekkit flug síðasta sumar en það samt þannig að Void eru mjög staðfastar í því að byrja aftur að fluga leið og aðstæða leifa og eru ekki búin að cancela til dæmis öllu sumurinn í sumar þannig að það var aftur að koma ljós hvernig það gengur. Við erum ráðgjafa til að greina markað í Evrópu fyrir Norðurland og völdum í kjölfari nokkra ferðaskrifstofu til að hafa sambandi við sem að mögulega hafa getu og vilja til að setja upp leigufljúsipaði sem Void Travel hefur gert og við erum að vinna núna í fundahöldum með þeim til að ræða þessa möguleika og bara okkur er vel tekið. Það er mjög ánægjulegt að segja frá því.
Flugáttaverkefni fór síðan í gang formlega, það samstarfsverkefni flugklasans Austurbrúar, Isavia og Íslandsstofu, það semst leitt af Isavia og Íslandsstofu markasetningu alþjóðaflugvallanna og þessi fulltrúi þessa verkefnis, hann mun vera sá sem að sækir flugsýningarnar og reynir að ná eyrum flugfélaga til þess að setja flugvallar á flugvelli og þannig að það svona ákveðin breyting í því hversu mikið Isavia og Íslandsstofa koma að flugverkefninu sem jákvætt. Ef við förum síðan aðeins yfir útgáfu á vefi, þá gáum við út 20.000 sumarkort og 40.000 ferðahandbækur, engin metrarkort, hættum því. Má ég að segja að því miður gáum út ferðahandbækur, vorum búin að gera það bara rétt kortir í COVID, þá var búið að ýta á prent þar. Heimsóknir á heimasíðum, það var stórt stökk á íslensku síðuna, fór úr 92.000 heimsóknum í 173.000 heimsóknir, enda ekki stór jökum við áhersluna þar. Heimsóknir voru alls 429.000 fylgjendur á samfélagsmiðlum. Það var mikil aukning líka á íslensku miðlana, 46.000 fylgjendur tefla og snertingar á samfélagsmiðlum voru þrefalt fleiri enn í fyrra. Við tókum þátt í sýningum eins og hægt var, byrjuðum með þetta mannamót, það var frábær sýning, mikil líf og fjör, manni finnst eins og hún að vera fyrir 100 árum síðan og var í rauninni verið að tala jafnvel að fara að opna á hana fyrir einstaklinga. Og hver veit hvað gerist þegar við getum haldið mannamóti aftur sem verður vonandi næsta janúar. Við vorum búin að fara til Hollands í janúar og fara til Reykjavíkur á Mid-Atlantic í febrúar. ITB Berlin var aflýst á síðustu stundu, við náðum þar svona einhverja rafræna restar, hittum þar sjónvarsframleiðendur og aðeins verkefni tengt fluginu og ferðaskrifstofum. Bara á rafrænum fundum og Vestnorden var síðan haldið rafrænt í október og gekk ágætlega. Það hafa verið vinnustofur líka, við vorum búin að fara til London í janúar og Frakklands í febrúar. Það voru síðan rafrænur vinnustofur í Bretlandi í maí, Spáni í nóvember og Bandaríkjunum í desember og þar höfum verið að kynna. Þetta bara með áherslu mikið til dæmis á ferðamannaleiðirnar okkar og fengið góð viðbrögð við því. Þannig að ég sjálf sér gengur þá ágætlega til þess að halda sambandinu. Fyrir íslensku ferðaskrifstofuna þá höfum við heimsótt stærstu skrifstofunar hérna á Íslandi og kynnt ferðamanna leiðirnar og verið í samtali við þá hvernig er hægt að selja þær best. Höfum síðan haldið góðum samskiptum við þær en það verið lítið vöruþróun 2020 en svona vonandi fer að breytast núna. Við vorum nýbúin að heimsækja ferðaskrifstofur í Bretlandi vegna flugsins, vorum í þannig ferð í febrúar. Og erum síðan áfram í reglulegu sambandi við erlenda ferðaskrifstofur varandi vöruþróun og ferði sem tengjast ferðamannaleiðanum. Tekið hérna nokkra myndir af ferðaskrifstofum sem eru með blogg á sinni síðu en það eru 25 skrifstofur sem við vitum sem eru að birta Norðurstrandaleið svona hérna sterkt og demantshringin. Við ætluðum þetta að vera með kynnisferðir 2020 fyrir íslenska markaðin en það býður betri tíma og við sjáum hvenær við komast í gang með það. Við rauninni förum í stað með það um leið og færi gefst. Við settum upplifðu.is í loftið þar sé að framöndan, bakendin fór síðan í loftið núna í apríl. Þetta er verkefni sem eru stöður í þróun, við settum það svona hálflaskaði loftið til þess að koma í gang fyrir sumarið. Núna eru voru mjög ánægð með útlitið á þessu en þarna geta ferðamenn farið inn hvort þeir eru skipulagið sér ferð eða hvort þeir eru á ferðalaginu, búið til sína eigin ferð með vídeo og fá þarna alls konar hugmyndir að nýjum stöðum til að skoða. Geta síðan búið sér til ferðaplanið og þetta tengi síðan nýju heimasíðun okkar og þá getur fundið þar fyrirtækin sem þú ætlar að fara að vinna með. Bakandinn kom út núna í apríl 2021. Og þar geta fyrirtæki og ferðaskrifstofur, við erum að senda til dæmis líka á erlenda ferðaskrifstofur, þau geta þá búið sér til kynningarefni. Þannig að þarna eru eftir að sjá gríðilega aukningu í sýnileika Norðurlands og þetta landsvetan alla, því þetta er samstagsverkefni allra sem var stutt af sóknaráætlunum landsvetana. Og frábært að koma þessu verkefni í loftið. Og enn betra að við náðum samningu við Íslandsstofum að taka þátt í þessu með okkur. Þannig að Íslandsstofa tekur núna í vor formulega við upplifðu. Markasetningunni á erlendum mörkuðum þar að segja og við verðum áfram með þeim í þróunarferli með kerfið en munum nýta það sem sagt í þéttu samstarfi við Íslandsstofu. Við lögðum mikla áherslu á efnisframleiðslu á síðasta ári, gerðum heilmikið myndbundum, mikið klippum auðvitað fyrir upplýðu
og þar sem vorum að nýta efni úr upplýðu. Það var gert þetta vídeo fyrir sveiti Norrlands og við gerum 16 vídeo með Júlla um ferðamannaleiðirnar. Við létum taka 5.000 nýjar myndir 2020 og þar að við erum búið að velja 5.000 myndir í myndabankana og það þannig að við erum þá að gera þessar myndir þannig að þið samstagsfyrirtækin geti nýtt ykkur þessar myndir og að við erum þá búin að vera að reyna að dekka alla staði á Norðurlandi. Framundan afþreyingarhluti, við erum kannski mest eftir að dekka á honum og svo erum við að fara núna í voru í safnahlutan, bæði myndböndu og hérna, myndir. Framlendur líka ferða blogg á heimasíðunum okkar og það voru 35 ferskur þar og það var áberandi til dæmis fyrir íslensku síðan og skilaði fjölmörgum heimsóknum inn á heimasíðunum gegnum samfélagsmiðla og Google. Á ensku var sem verkefni þrúan Æslanders Ice fyrirfæra mikið og vakti mikla lukku líka á samfélagsmiðlum og það var það sem vorum að byrta ljósmyndara. Það að segja sína Norðurland með augum ljósmyndarana. Ef við skoðum síðan aðeins byrtingarna betur, þá var 501 frétt á síðasta ári sem byrtist á erlendum miðlum Norðurland. Þetta auðvitað töluvert minna en í venjulegu ári, en bara við nokkuð gott með að við hérna, stöðuna. Það eru ríflega 11.000 deilingar á erlendum fréttum frá fréttamiðlum og verðmæti umfjöllana eru þá 400 milljónir íslenskra króna og um 1,5 milljarðar manna sem að las greinarnar okkar. Við tókum á móti miklu færri blaðamönnum heldur en oft áður en reyndum þá að nýta efni bæði sem hafi verið unnið áður og efni sem við vorum að skrifa og útvega þá myndefni og koma því í hérna, birtingar. Við snýrum öllu við síðasta vor og fórum að fókusa á innanlandsmarkaði miklu meira heldur en við höfum áður gert og fórum í þessi verkefni, bæi Norðurland, Júlli ferðast í Norðurland, gönguleiðir, samstagsfyrirtæki taka yfir, ferðamannaleiðir og almennar birtingar og við skoðum aðeins árangurinn á þessu. Það var bæi Norðurland, þetta var löng herferð, þetta voru 28 myndbönd, þar sem við tókum myndbönd af öllum þéttbýlisstöðunum okkar. Það voru 84 birtingar og efni á vefnum þéttbýlisstæðina þá uppfært líka. Þetta birta öllum okkar miðlum og það voru tæplega 500.000 mann sem að horfðu á myndböndin. Eða sérst tæplega 500.000 áhorf á myndböndin og 1,5 milljón birtingar. Þannig að það var mjög ánægilegt. Á norðurstrandaleiðina, hann Júlli gerði 11 myndbönd og var með 10 beinar útsendingar, gerði 5 myndbönd demantshringinn og náði til 228.000 notenda á Facebook. Og þetta allt sem hann birt líka en þá gegnum bæði samfélagsmeila og heimasíðun okkar eða viljið kíkja á eða deila þessu eða nota þetta fyrir ykkar kynningarefni. Við fengið mjög góðar viðtökur. Við birtum fyrstu gönguleiðirnar og munum birta núna á nýju heimasíðun okkar miklu fleiri. Markmið okkar með göngulega verkefninu var að kynna Norðurland sem göngulega svæði og lengja dvöl ferðamanna. Það sé að vera birta leiðir sem að menn geti notað eftir að vera komnir heim á hótel eða fá menn til að stoppa lengur, gista, frekar að keyra bara í gegn. Og við hvöttum sveitarfélögin til að fara í átaksverkefni til að merkja leiðir og það voru nokkur sem gerðu það sem var frábært. Þarna inni eru bara leiðir sem eru GPS-mertar, flestar léttar, þetta er ekki gert ráð fyrir að þetta sé einhver hérna, rísa göngutúrarinn á hálendi eða eitthvað slíkt, heldur bara svona létt og skemmtileg ganga. Og við munum hérna, fjölga þessum leiðum inn fyrir sumarið, aukveð sem að ferðamálastofa er að fara í verkefni varandi gönguleiðir sem að við svona eigum eftir að reyna að tengja þetta þá inn í. Við byggum fyrirtækjum upp á yfirtöku á samfélagsmiðlum og munum gera það aftur og gaman að sjá hvernig það gekk. Það voru 18 fyrirtæki sem tóku þátt, fengu 137.000 birtingar og 122.000 snertingar og hérna, þetta var í gegnum Instagramið okkar og var bara nýjó skemmtileg vídeo hjá okkur þar. Skoðum síðan aðeins keyptar birtingar, förum aðeins yfir það. Þá var, ef við spyrjum á Íslandi, þá var fjöldi notenda, fjölgaði 116% og síðunar sem voru skoðað voru 336.000 og meðal dvalarlengdin jókst 30% sem er mjög gott. Við viljum alltaf halda mennum aðeins lengur inni til að skoða. Hlutdeild þeirra sem að funda okkur gegnum keyptar auglýsingar voru 13%, gegnum leitarvélar 59% eða aukningum 85% og í gegnum samfélagsmiðlana 14% eða aukningum 346%, enda settum við alveg stór aukið átak þar í höfum raunni lítið verið að sinna innanlandsmarkaði á samfélagsmiðlum öðru sem bara svona viðhaldi. Á Facebook, ef við horfum á Ísland aftur, þá var fjöldi innleggja 91 og meðal aðgerða hvert innlegg voru 416.
Dreifingin á auglýsingum og innleggi voru 2,9 milljónir og birtingar voru 3,8. Meðaldreifing á auglýsingum og innleggjum var síðan 10.300 og birtingar 14.800. Instagram, þar voru fjöldi innleggja 59 og fjöldi saga eða stories 1300 og við fengum dreifinguna 765.000 og birtingarna voru 1 milljón. Dreifing á stories voru 138.000. Að skoða síðan erlendamarkaðin var fjöldi innleggja 144 og meðal aðgerða hvert innlegg 668. Dreifing á auglýsingum innleggjum voru 3,5 milljónir og birtingar 3,8 og meðal dreifing á auglýsingum innleggjum voru 22.400 og birtingar 18.600. Og síðan svo ég klára nú Instagramið þar erlendi markaðurinn fjöldi innleggja var 117 og dreifing á innleggjum 2,7 milljónir og birtingar 2,2. Við höldum þetta áfram í þessum áherslum núna en við erum síðan að fara að opna nýjan vef bara vonandi í næstu að þarnastu viku þannig að geta að fara að lofa neittin dagsetningu alveg hérna skotelt en við erum að opna nýjan vef með hinum markastofan landsamtana þar sem að verður meðal annars stóraukin áhersla á innra starfið þar að segja að það verður miklu auðveldara að nálgast það efni sem að við erum að vinna með þannig að það hægt að hjálpa okkur í samstarfinu og síðan verður mikil áhersla á fyrirtækin að menn geti fundið sér fyrirtæki til þess að vinna með gegnum vefinn og nýtt efni þetta þar inn og allt myndefni okkar þannig að við hlökkum mikið til við erum að vinna með konsepti núna Due North eða Stemdu Norður og viljum hvetja alla til þess að vinna með þetta fyrir íslenska markaðin í sumar Stemdu Norður setið upp nokkur dæmi og við erum eftir að senda ykkur meiri upplýsingar þetta og útlitið á því þar sem að við erum að nota alls konar setningar með stemdu norður. Viltu skoða Mývatn, stemdu norður, þyrluski á Tröllaskaga, stemdu norður, litra ævindýri, stemdu norður, selaskoðun á Hvammstanga, stemdu norður, eða stemdu norður, kondi við á Norðurströndarleið. Og við hvetjum alla til þess að standa saman í því þannig við séum ekki að berjast ferðamennina heldur vinnum öll í að koma norður. En þetta var hraðferð af miklu efni og Ég þakka fyrir áhörnina að hleypa unni aftur að. Takk fyrir það, Arnur.